Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nvmchvng ma shvngbe svng pà mvrá. Dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø̀ tiq taq gvray mòngkà wedvng í zìlàngré nvng ceng we kv́mnøt tvrà dvng nvng mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø̀ tiq taq shvra Davidí dvshvngò we cúnshì we gvray mòngkà svng tashìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Vpǿì we pèmè nvmchvng maq, dèni nø rogar we muqlàng dvzv́rrìò bóy angni tiqni gø íe. Dvdvm vjáng nø nònggùn vzikélv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 18 tut 1 ciq kèní 5 ciq, 10 ciq vdùng taqkèní íe. Vpǿì we pèmè nvmchvng maq, cv̀mré tiq gǿ nø angpè angmè maqò pupúng yv́ng shvngøt dvtú we vdùng vtōshì nø shvlá wacè kata nø te long nìnø vsvng mvngpùng dvpvt rìng we vpǿ vtvng gv̀mpaq tiq lòng íe. Kàshvbóng cv̀m dvgvp shǿngdø̀ng tiq lòng nø shvlá wacè rvmvl nø mèdúngò nìnø te long dvgvp mvdúng dv̀ng wacè telv́m v̄le. Pwálv́m wani cv̀m dvgvp dvlàhvng vdùng taq gv́rshì rvt íe. Gvray svng í nø rvtø̀ vrv̀m nøngmaq kaq svng pvlàcè kv́mnøt tvrà hvng dvlà vdùng taq shvngøt dvtú nø dvkv́me. Shvngøt dvtú ra dvgvp cv̀mrécè tiq gǿ dø nøt mvcø̀n vjàng laqyà rì wáshì nø vtōshì lúnlv́m gvzà vchaknge. Vpǿì we nv̀mchv̀ng maq, cv̀mrécè tiq gǿ nø angpè angmè maq kaq svng vlǿmshì nø kv́me. Mvsháò lòng svng cipshì nøtní ritnǿmshì nø cv̄nshìe. Mvmashì, màyà, shèr we nøt vl gǿ íe. Nøngmaqò lvpat taq gø cv̀mrécè dø gvray svng kaq vlǿmshì nø kv́mlv́m, cipshì nø vpnúng tvleshì lúnlv́m rà vchaknge. Vsvng í yà ngò dø wá mèlú nò nìgø gvray v̄le wa lòng svng kv́m nø vdè lvpat svng vpnúng tvleshì taqsórí dvcøp vdv́ngshìlv́m gø gvzà vchaknge. Wemvdv̀mø gvray svng í nø nøngmaq kaq svng angò døngman we tvrà taqø di nø angò dvrá mòngkàrì taqkèní cv́n dvgøm nø kùngà lushìlv́m, vlì we shvrà taqø ní tvp dø tubø̀m dvbvnglv́m rvt muqlàng dvzv́r tiq gǿ nøngmaq gǿ vrv̀m kaq svng vzíshaq íe. We muqlàng dvzv́rrì nvng vlì lùng svng vpǿlv́m, angò shóngnøt kø̀mcøp dv̀nzø̀ng lùng svng vlǿmshìlv́m nvng angmaqò roqgar vsòng lùng svng vlǿmshì nø kv́mlv́m, vrá nø nøngmaq taqkèní shóngnøt dvtan lúnlv́m shvrán màjølv́m nø gvzà vchaknge. Vpǿì we pèmè nvmchvng maq, dèniò gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq vkàngpè Yesuí kv́mnøt tvrà taq cv̀mrécè tiq gǿ dø shvngøt dvtú we hvng dvlà vdùng taq dvcøp vdv́ngshì nø cúnshì lúnlv́m rvt dvkv́m dø tiqdvchá nøngmaq gǿ vrv̀m lvpat taqkèní gø cúnshì laq lú ni, dvcøp vdv́ngshì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zí mvyǿe. Shvngbeí gvray mòngzø̀r lòng vtōshì laq lú ni, shvngbe svng oqà. Bónà wvng rà rvmnvnge, jejú angni rì vlé mvnshé. Nvmrà nà roqshì wulgvng lv̀ngpv̀ng, nà lvpat gø nà mèshashì. Dèni gø, nvpni gø, mvlshà we nvm pùcè dø wvng, svrè lv́m wa. Nà lvpat gø nà mèsing, nà gønshaq gø nà mèsing, nà lvpat dvcìcì pyolv́m Kristu vdòng boqe lora. Kristuí nà svng íshaqe. Kristuí nà svng ígóe. dvtshì. Dèní gø, nøngni gø, mvshá we nvm pùcè dø wà, svrè lv́m wà. Nà lvpat gø nà mèsing, nà gønshaq gø nà mèsing, nà lvpat dvcìcì byolv́m Kristu vdòng boqe lora. Kristu í nà svng í caqe. Kristu í nà svng í goe. Nøtshì yv̀ngshì nø nàì lora we svng lv̀ngga mvshv̀ng ní vcaqe. Kristu í nà svng í caqe. Kristu í nà svng í goe. Nøtshì yv̀ngshì nø nàì lora we svng lv̀ngga mvshv̀ng ní vcaqe. Lv̀ngga mvshv̀ng ní vcaqe. Kristu vdòng boqe lora. Akvt nø shvra mungmyit yoí dvshvngò we zìlvng rérì nvng cing we dvtit tvle shv̀ngkà svng tashìlvm wàí. Shvngbe kaq svng pàmvrà deni tá lúnshìlvm zìlvng rérì nvng cing we nònggùn zi dvtit tvle shv̀ngkà taq nø lvpat angshv́r svng shøl we sholaqre wa we kà vgo dòng taqkèní dvtit tvle we shv̀ngkà svng tá lúnshìlvm í longe. Lvpat angshv́r svng shøl we shølshú nø sholaqrérì wani íe wa lòng svng dǿmshá rà longe. Deni bvt taq sholaqrérì nø vzv̀ng kaq lvpatrì nvng vsháí bǿì we í nø vdè nvng cing we shvrà ang dang dang rì taq dvzaq dvkv́ngshì we vsvng rì wani í lú ngì. Ya vbvt ò sholaqrérìí shøl we vbvt nø mònggàn zìdvng nvng vdu vbóng dø vháng ráì we gø íe. Wedø lvpat zìdvng nvng vdu vbóng dø dvzaq dvkv́ngshì we tvrà taq vbá lúnlv́m dvpvt kadø í we paqzí tvrà rì v́l rà we í ma. Team leader skill v́l ràe. Shølshú paqzí wa we nø sholaqré shaqrérì shvngbe taq v́l rà we paqzí tiq lòng íe. Vsvng tiqmaq taq shølshú shvrà zìdvng taq rung we ínìgø nøttǿng nøtdøng we tvrà màvl we í nìnø shølshú wa nø vpø̄v̄m lv̄m màshvla we vsvng rì gø vl we íe. Shølshú tiq gø wa we taq dang vrv̀m mvdv̀m shøl lún we nøt mvcø̀n kùngà paqzí v́l rà longe. Wervtnø leadership skill vl we team mvdò nø téwa shvla we angshí angwvt rì svng vtoshì lún we gø íe. Communication skill v́l rà we deni bvt taq kapà bv̀nlì taq dèzømshì we ínìgø ang mvdò rì nvng vzø̀m nø bv̀nlì wá rà we í rvtnø communication skill nø v́l rà we íe. Kadvngshì cv̀m we bv̀nlì svng èwàò we ínìgø vsvng mv̀ngpòng mvdò rì nvng èwa we ínìgø vsvng rì nvng vdu vbóng dø vzø̀mlv́m bv̀nlì rì jól lúnlv́m dvpvt communication skill nø shvlálv́m gvzà vchak we íe. Bǿn rà we rvtøq tìyø̄ svng cv̀n nø zìdvng vháng ráì we bvt taq shvngbe nø vne vnà tánshì nø shòshò wa wá lúnlv́m gø vchak tiq lòng taq vbá we íe. Vdèò jàng laq yà rì nø vbvt taq cv̀n nø professional bv̀nlì tvrà rì taq up to date bø̀nlv́m vchak we íe. Shvngbe nø shø̀ngjung ke we vbvt taq vdè tiq gǿ wa rúngdv̀ng wàlv́m mø̀í lega rø we tvrà taq dvzaqshì rà longe. Deni bvt ò bv̀nlì tvrà rì taq mònghuq pè mònghuq mè wa we mvdv̀m zitnøt nvng mvkrǿm mvdøp rì taq cv̀n nø bv̀nlì wá rà we vbvt svng tuq bǿì paqzí zùng rì taq cv̄nshì bǿshà we lega paqzí rì wa we nø luqpø̀n we mø̀í bǿì. Wervt vdèò bv̀nlì kulwàng taq cv̀n nø zǿmdv̀ng we mvkrǿm mvdøp paqzí rì cv̄nshìlv́m gø vchak we íe. Research skill v́l rà we yadø vhv́ng ráì we vbvt taq tiq gǿ nvng tiq gø shø̀ngjung ke nø kagǿ nø téwa creative bv̀ne wa we kèní jórnønggùn gø vsháí we íe. Creative dang taq bø̀nlv́m tvrà nø research luqluq wá lúnlv́m vchak longe. Luqluq dvdvm rà we íe. Creative bø̀nlv́m dvpvt nø dè shá mvyǿ we tvrà ang mvtúrì svng tøptøp wa research wá rà longe. Bø̀nlì tiq lòng svng èwà bǿò we kvt dv́ng høq wàlv́m gø chaq we íe. Cv̀m we bø̀nlì cèrì taq nøt mvtøp we tiq gǿ nø te we bø̀nlì rì taq gø kadø gø lv́m tvrà mvvl. Vdèò ni vrv̀m lvpat tvrà dvpvt jàng laqyà shvla dø v́l lúnlv́m nvng shagóng shiqshv̀n tvrà dvpvt v́maq vnatshì lv́m gø gvzà vchak we íe. Wervtnø ni vrv̀mò lvpat tvrà taq shvla dø cúnshì nø mònggàn vsvng rì tiqdangcè dvpvt nø vjú zí lúnlv́m dvzaqshàì wa we dvtit tvlē shv̀ngkà yayv́ng na ròe. Mòngkà tashìnøng we vnvm vchvng rì shvngbe kaq svng uqà. Akvt nø mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we kvmnøt tvrà dvng nvng cing we dvtit tvle shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá vl bv́n taq nø Katolik shvngø̀mré taq sakramentu jejú shvngøt lòng vl we taqkèní nvmv́n mat sakramentu wa we svng dvtit tvlelv́m íe. Yaku 5 tut 14 cì taq namaq dvhø̀ taq zaq svng vl ma, vl ni nø shvngø̀mré roqshúrì svng goò nø, werìí vkàngpè bø̀ng taqkèní Yutteí matò dangí ang dvpvt vjú laq røtnàò. Tiqtut nvmv́n mat sakramentu wà we nø záyv̀ng gvbà vhúmò we vsvng kaq shvrúngshú pèí vjú røtnàò nø nvmv́n matnàò we sakramentu svng v̄lò we íe. Vní tut cà we vsvng kaq nvmv́n matnàò we sakramentu gv̀l yv̀ngà we ang lvjø̀m nø tiqciq zàyv̀ng vhúmò we vsvng shìlv́m dv́nshì nø shìlv́m shvrø̀ì rvt nø nvmv́n mat sakramentu zíò we íe. Vníciq zàyv̀ng vhúmò we rvtø̀ taq cà we vsvng gǿ nø nøtcv̀m rvt nø kv́mnøt nv̀nggùn lúnlv́m dvpvt nvmv́n mat sakramentu zíò we íe. Vshø̀m tut kadø í we vsvng kaq nvmv́n mat sakramentu zíò ma wà nìnø tiqciq tiqlup kv́mshìshaq vsvng zàyv̀ng gvbà vhúmò rvtø̀ taq nvmv́n mat sakramentu zíò we. Vníciq shìlv́m høq cà we shvngø̀mré svng gø, vshø̀mciq vsvk lvpat te we shaqré shaqtv̀ng rì svng gø, vbìciq chv̀n vnv́n kvlaqshì we vsvng gø nvmv́n mat sakramentu zíò we íe. Vbìtut nvmv́n mat sakramentu zíò rvt nø lúnshì we jejú rì nø tiqciq mvrà yv́ng kèní chutchv́ng lúnò we. Vníciq chv́ngshìlv́m vnáò mvrà rì chutchv́ng lúnshìe. Vshø̀mciq Sataní dvløt we svng vgv́m lúnò we. Vbìciq dvshà mvhøt vhúmò we svng vgv́m lúnò we. Pungwàciq záyv̀ng kèní zúm we jejú lúnò we. Pungwà tut nvmv́n mat sakramentu svng kagǿí zí vdu ma wà nìnø tiqciq Katolik shvngø̀mré taq coqcv́n Piter tvlē shvrúngshúrì taq wa zílv́m vkv́ng v̄le. Vníciq nvmv́n mat sakramentu nø vchvk we sakramentu tiq lòng íe. Vshø̀mciq shìlv́m dv́nshì we vsvng kaq svng nø nvmv́n mat sakramentu nvng lv̀ngdø̀m ku bóy dònúng muk svng taq rá zíò we íe. Gvray mòngkà dvtit tvlē we tø̀ taq taqshìnøng we nv̀mchv̀ng rì nvng Holy Childhood cv̀mré rì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsøl lòng laq tuq daq. Kvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywàcè tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m wàí. Shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng.